สวัสดีค่ะ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, ha meuˇ a ma tawˆ leh laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la-oˬ law le. Liꞈ hkawˇ teˇ k'a jawˬ chehˇ leh le, meuˇ a ma tawˆ la g'a ve le. Tawˆ la-oˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ la-oˬ mehˍ le. Loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ leh awˬ viˉ ma kehˉ naˍ mehˍ, meuꞈ keu suhˍ nyiˇ ha baꞈ hpfuhˇ vuiˬ laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ le nyiˇ ha maˍ law, meuꞈ keu nyiˇ ha maˍ vuiˬ laˇ law le. Nyiˇ ha maˍ, nyiˇ ha maˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyiˇ ha baꞈ maˇ heˆ, nyiˇ ha maˍ law le k'oˆ yaꞈ e law le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˇ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o le, ha lehˬ ve chaw a lo, nawˆ baˇ kaꞈ g'a k'awꞈ leh la yoˬ law k'oˆ ma. Ha lehˬ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw haꞈ lo diˬ jaˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a awˬ pon dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nawˆ baˇ heuˆ gaˇ k'o shaˍ hpehꞈ a k'oˆ piˇ a. Le nawˆ baˇ cawˬ law mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ shaˍ yoˬ. Le nawˆ baˇ le, heuˆ gaˇ k'o shaˍ hpehꞈ ve le. Nawˆ baˇ chi awˬ hk'e ธรรมดา mehˍ mehˍ le, mehˍ jaˇ ve nawˆ baˇ. Hk'aˬ hk'e taw taw teˇ mehˍ le, mehˍ leh caˇ leh nehˬ a, shuˆ e ve ce le, leh ve naˉ le, na sha jaˇ e ve laˇ. Ve k'oˆ laˇ k'o chi k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ, maˇ cawˬ le, ponˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh feu piˇ ve law k'o, nawˬ hui kaꞈ teˇ caˉ awˬ bon k'awꞈ g'a ve naˉ le, saꞈ ca hkaˇ bawˬ le. Teˇ caˉ awˬ bon k'awꞈ g'a ve naˉ le, hk'e k'o caˉ htaꞈ caˉ awˬ bon te piˇ daꞈ k'ai mehˍ le. Awˬ bon k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ heuˆ gaˇ ve le, hk'e k'o awˬ bon chaw heuˆ gaˇ ve law k'o neˇ hui g'a te yuˬ ve le. Awˬ bon kaꞈ le g'a te yuˬ ve mehˍ le. G'a te yuˬ ve le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, awˬ bon te leh le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, saꞈ ca hkaˇ bawˬ a. Shehˆ chehˇ kaꞈ aˉ yaꞈ nehˬ a. Teˇ ha chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ. Teˇ ha chehˇ k'oˆ k'o teˇ hkui hk'e k'oˆ le. Chehˇ keu le k'oˆ mehˍ mehˍ le. Le chehˇ keu le k'oˆ ve maˇ heˆ ce le. Loꞈ la awˬ lawn k'o hk'e, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ awˇ chehˇ ngaˇ chehˇ hk'e te leh chehˇ keu le laˇ. Chehˇ keu le kaꞈ te a mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ aˉ chi awˬ hk'e aˉ hk'aw k'awꞈ la ve kaꞈ a ciˉ na ve, yaꞈ puiˉ aˉ hk'aw naˍ liꞈ hkawˇ aˉ hk'aw gaˬ la ve le. Chi pa taw leh hk'e a ciˉ kaꞈ k'awꞈ na e ve le. Hk'e te liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a jaw te le, liꞈ hkawˇ chi oˇ maˇ k'a jaw k'o maˇ k'awꞈ k'a g'a law. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ awˬ piˍ k'awꞈ k'a la ve le. Awˬ piˍ chi Christmas liꞈ hkawˇ chi awˬ piˍ maˇ cawˬ ma. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tiˉ k'ai le. A ma te k'o Christmas chi awˬ hk'e awˬ hiˉ hk'awꞈ gaˬ la awˬ kaꞈ chi teˇ hkui hk'a geh kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ pa taw le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. A lo, ngaˬ viˉ paˍ k'aw lawˉ loꞈ la awˬ lawn mehˍ Minnesota ve, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha kaꞈ ba te leh le. YouTube hpawˇ kaꞈ, YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e, Facebook hpawˇ kaꞈ, Facebook hk'aw k'o meuꞈ keu shiˍ kaꞈ nyiˇ ha shiˍ vuiˬ laˇ law le. Ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, မင်္ဂလာပါ Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ maˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ feu jaw sheˍ chaw teˇ moˍ law k'o hk'e shiˍ chi ngaˇ maˬ chi a hk'e le feu g'a ve le. Oˇ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Gawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le ngaˬ huiˉ maˇ ve รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le nyi hpaw nyi hpaw loꞈ la chehˇ ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ le chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le, aˬ laˬ hk'e ngaˇ ha g'aˇ gaˬ la yoˬ law le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ feu taˇ laˇ mawˬ le laiˉ g'aˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ le, saꞈ ca hkaˇ bon a le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te naˉ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ k'o meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu la hpehꞈ ve le. Nyi leh awˬ hk'e loꞈ la leh awˬ hk'e nyi ve ceh taˇ te mehˍ le. กดไลค์ kaꞈ g'a te laˇ, oˇ hk'e te laˇ nyi ma shiˍ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ma. Nyi ma shiˍ kaꞈ a ciˉ uiˍ la ve ceh. Chi hk'e te laˇ k'o le, chi hk'e te laˇ k'o nyi ma shiˍ a ciˉ tuˬ la ve. Chaw yaˇ chaw laꞈ naw puiˍ piˇ laˇ k'o, yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ dawˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ naw cehˇ piˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Nyi ma i ve le. Chi hpaˇ chi mawˇ chi heˍ ve law k'o. A lo, a pa caˬ lonˉ, a pa caˬ lonˉ kaꞈ le, hk'aˬ chehˇ naˉ a pa caˬ lonˉ. A pa caˬ lonˉ awˬ hk'e nawˉ San Francisco, San Francisco, Los Angeles hk'a chehˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ loꞈ la leh saꞈ ca hkaˇ bon a, nyi ma ve awˬ pa chi meuꞈ keu suhˍ feu laˇ ve maˇ jaˇ k'oˆ ma. Meuꞈ keu geh teˇ geh la ve. A lehˬ jaˇ le, a pa caˬ lonˉ kaꞈ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ feu taˆ laˇ chehˇ law le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ ve le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw le, suhˉ peuˬ sehˆ nyi mehˍ saꞈ ca hkaˇ bon. Hk'e te leh 12 ha pa, December ha pa awˬ hk'aw lo 22 nyi gaˬ ve. Yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi chaw lawˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Lawˇ nyi k'oˆ a ma nyi le nawˬ saꞈ le. Lawˇ nyi k'oˆ chaw a ma nyi hpehꞈ ve le. Cawˬ shehˍ ma nyi. A loˍ nawˬ kaꞈ g'a ca hiˆ tuˬ law. Maˇ heˆ nehˬ, lawˇ nyi k'oˆ k'o ngaˬ k'o awˬ hk'e, oˇ shu a ca heˍ ve oˇ hk'e ve dawˇ leh le lawˇ ve, lawˇ nyi ve. Maˇ heˆ, awˬ lawˇ nyi k'oˆ ve chaw le cawˬ shehˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve le, yaꞈ nyi awˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve le. Lawˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ caꞈ maˇ heˆ mehˍ le, chi awˬ hk'e lawˇ nyi k'oˆ ve chi awˬ hk'e cawˬ shehˍ ma awˬ nyi k'oˆ ve le. Htaiˇ k'o awˬ hk'e วันพญานาค งูใหญ่ k'oˆ naˉ ne, งูใหญ่ yawˇ งูใหญ่ leh งูเล็ก cawˬ law le. Hk'e k'o พญานาค k'oˆ ve ceh, suhˉ k'o vuiˬ nyi k'awꞈ hpehꞈ ve, suhˉ k'o งูเล็ก, suhˉ nyi, suhˉ nyi, suhˉ nyi. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ nawˬ a lo. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve le Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ yoˬ le. Page chi teˇ maˬ chi teˇ hkui chaw nyiˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ gaˬ la law le. Teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ heˆ, teˇ hk'awꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ. Peuˬ laˬ htaˇ k'o 3000 hpaˆ hk'e ceh cawˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve pa taw chi teˇ hkui awˬ hk'e nyiˇ meunˍ hpaˆ gaˬ law. Ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le chi awˬ hk'e. Hk'e k'o YouTube hpawˇ, YouTube hpawˇ k'o Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga nyiˉ keu g'a ga te keu leh chi teˇ hkui 14000 g'a gaˬ law. Maˇ heˆ law k'o hk'e tcuhˬ hk'awꞈ chi awˬ hk'e 10000 g'aˇ hk'e gaˬ piˇ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ leh awˬ hk'e 14000 gaˬ law le. Hk'e k'o tcuhˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ neˉ hk'awꞈ k'awꞈ te laˇ k'o 10000 20000 g'aˇ taˆ e tuˬ ve a le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ chaweh g'a k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le laꞈ ma peuˬ g'a nyiˉ kuiˬ g'a laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ Kaˇlaˇ hkawˇ k'o subscribe k'oˆ lo le oˇ ve chi ve, Htaiˇ hkawˇ k'o กดติดตาม, Kaˇlaˇ subscribe k'oˆ lo, YouTube hpawˇ k'o le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o cu lo yaˇ nyiˉ a k'oˆ ve, teˇ haˉ teˇ nyiˉ tuˬ maˇ loˍ le. Awˉ lawˉ taˍ loˍ la htaˇ cu e, laꞈ ma peuˬ teˇ hk'e nyiˉ leh awˬ hk'e, laꞈ ma peuˬ chi teˇ haˉ le le nyiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, cu lo yaˇ k'o teˇ pawˆ teˇ nyiˉ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o, page Facebook paˇ awˬ kaꞈ ติดตาม k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ e te a law k'o, hk'e ngaˬ nyi a teˇ haˉ le le tawˆ la k'o, nawˬ jeh kaꞈ automatic tawˆ la ve law le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ teˇ pfuhꞈ k'awꞈ k'a shaˍ le. Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ k'oˆ ve le shaˍ ca hk'a bon tiˍ yuˬ e le yaꞈ puiˉ tiˍ g'a htiˆ ve mehˍ laˇ. Le, hk'e k'o liꞈ hkawˇ feu laˇ saˍ laꞈ e bawˬ ve shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ k'a maˍ laˇ le yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ e bawˬ ve maˇ g'a gu e laˇ le cawˬ le saˍ laꞈ e bawˬ ve kaꞈ laiˉ pfuhꞈ cawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e nawˉ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e ve, hk'aw hk'oˆ lo k'ai k'awꞈ la leh awˬ hk'e te leh, Viˇ jaˇ awˬ k'ai ve hk'aw hk'oˆ tehꞈ maˇ heˆ nawˬ ve a. Nawˬ viˇ jaˇ, nawˬ hk'aw hk'oˆ k'ai k'awꞈ la leh, hk'e te leh nawˬ k'ai ve chi awˬ hk'e aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve hk'aw naˍ liꞈ hkawehˇ awˬ lawn le awˬ kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ caˇ leh, naˍ oˇ kaꞈ chi k'awꞈ te daꞈ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ gu a leh le a ciˉ le awˬ hk'e awˬ suhˉ k'a maˇ g'a law le. Hk'e te leh awˬ suhˉ jaˇ ve naˉ oˇ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ te laˬ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve maˇ piˍ le, maˇ piˍ le liꞈ hkawˇ le. Awˬ suhˉ chi awˬ chaw teˇ maˬ awˬ suhˉ a sho-eˬ htaˇ te leh teˇ hkui hk'a gaˬ ve Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ leh le awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ le. Mawˇ chi a ma kaꞈ shu mawˇ shu piˇ laˇ tiˉ leh, hk'a lehˬ g'a shaˉ k'oˆ ma. Nawˬ ve yehˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Merry Christmas to you all. Teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ la piˇ le. Caˬ tcuhˇ yehˬ caˬ suhˍ duˆ maˇ daw ve hk'a shuˍ le, ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ mehˍ. Yoˬ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ aꞈ na leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ a sho-eˬ teˇ co leh chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ hkawˇ, Hkriꞈ paw la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ teˇ geh g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le, saˍ ca hk'a bon a. Hk'e k'o lawˇ peu te lawˬ ngaˬ hui le teˇ geh naˍ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ coˇ maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw le, mvuhˇ haw maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, saˍ ca hk'a bon a le. Mvuhˇ haw maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, mvuhˇ cha maˇ lehˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi le teˇ nyi pun teˇ nyi hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ law teˇ law saˍ ca hk'a bon a. A ma le naˍ, nyiˇ law teˇ law k'o hk'e le, yaꞈ nyi lehˬ Omicron hk'aw teˇ hk'aˇ gaˬ la-oˬ leh naˍ k'oˆ ve le. Covid a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve le, Covid 19 a naˍ lonˉ, naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ le a naˍ chi teˇ maˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o leh chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ leh naˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve le. A naˍ awˬ pfuhˇ ma hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ pawˆ k'ai chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi leh le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ ve kaꞈ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e sa taˇ poˬ htoˇ hk'a lehˬ law naˍ taˍ mehˍ le. A lo, awˬ suhˉ laiˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Ceˇ haˉ ceh k'oˆ mawˬ ve kaꞈ aˉ nyi k'o le. Chi pa taw leh awˬ hk'e a meh teˇ hkui hk'a lehˬ law naˍ le hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le a lo hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ k'ai ve law k'oˆ ma Covid chi geh taˆ geh yaꞈ kaꞈ k'ai puiˉ jaˇ. A lo, geh taˆ kaꞈ taˆ puiˉ law le hk'aˬ hk'e te le. Geh taˆ geh yaꞈ kaꞈ k'ai puiˉ jaˇ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw law naˍ mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ a naˍ Covid taˆ la law gaˬ la-oˬ law tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e sa taˇ gaˬ la-oˬ law le. Hk'e te leh a naˍ Covid chi teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la laˇ leh le ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve le. Le hk'aˬ ve teˇ yanˇ te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve le. A meh teˇ hkui k'awꞈ la leh le teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon cawˬ ve kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nyi ve kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ heꞈ ve mehˍ le saˍ ca hk'a bon a le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le teˇ geh hpawnˬ na leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา k'oˆ ve hpawˇ naˉ, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le. Saˍ ca hk'a bon a ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, moˍ fiˆ cuˉ dawˬ leh kaˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ chaw le a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve law ceˇ k'oˆ ma. A nyi yaꞈ nyi le, hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ a heˆ law le saˍ ca hk'a bon a hk'aˬ hk'e le naˍ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo anˇ htaˇ kehˉ a ciˉ yaw laˬ law le. อันดามัน hpawˇ 30% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. อันดามัน Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw ฝั่งอันดามัน k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw กระบี่ le ตรัง leh สตูล awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ฝั่งอ่าวไทย k'o naˉ ne oˇ hpawˇ law k'o hk'e 40% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช leh พัทลุง สงขลา ยะลา leh awˬ hk'e นราธิวาส chi ve teˇ hpawˇ lo k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e 40% ceh k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ shawˉ hpawˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e a ciˉ gawˬ a law ceˇ mehˍ le, gawˬ a law ceˇ mehˍ le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o kaꞈ awˬ nyi hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la leh le kaˆ kuˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ a cehˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ heꞈ ceˇ mehˍ saꞈ ca kaˇ bawˬ. Aˉ poꞈ lehˬ ceh veuꞈ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve aꞈ maˇ ti ceˇ. Hk'a tcuhˇ pehˍ awˬ meuˇ a le a miˬ g'a k'awꞈ tcuh lehˬ ve ceˇ. Aˉ poꞈ lehˬ ceh veuꞈ a kaꞈ nyi hk'aˇ cehˇ maˇ suhˍ daꞈ leh g'a k'oˆ zuhꞈ daꞈ ve k'o, maˇ heˆ le. Oˇ hk'e teˇ hk'e maˇ loꞈ e le. Nawˬ oˇ hk'e k'oˆ law k'o awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˬ teˇ hpaw hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ laˇ dawˇ leh. A miˬ tcuh lehˬ ve. Le hk'e k'o suhˍ hkuˆ peuˬ lo tsuhˇ tcuhˇ leh a miˬ dawˆ tcuh leh, a lo shaˍ piˍ caˇ geuˇ k'o le. A lo le, awˬ hpfuhˆ kaꞈ g'a k'awꞈ te leh g'a tsuhˆ caˇ k'o mehˍ jaˇ le. Meuˬ nyiˉ kaꞈ suhˆ meuˬ kaꞈ g'a k'awꞈ tsuhˆ kaꞈ a lo lo. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ hpfuhˆ zuhꞈ ceˇ. Hawˉ mehˍ jaˇ neˬ. Mvuhˇ haw tawˆ la ve ceˇ. Meuˬ nyiˉ ca jaˇ k'o mvuhˇ haw k'awꞈ maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la puiˉ ve le. Hk'e tehꞈ ve le, yaꞈ hk'aˇ hk'e tehꞈ ve chaw daꞈ ve ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon. Hk'aˬ hk'e te daꞈ ve le. Neˇ hui awˬ to chehˇ sha ve ceˇ maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ tawˆ e ve law. Le hk'e maˇ tehꞈ ve chi maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le, hk'e tehꞈ ve chaw maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ neˇ hui awˬ to hk'aw cawˬ ve chi le. Yawˇ tawˆ e chehˇ ve naˉ. A shu yawˇ awˬ pon teˇ k'o daꞈ naˉ, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ daꞈ ve le. Leuˉ leh mvuhˇ kaˆ k'o aˉ bon kaꞈ teˇ geh k'awꞈ htoˆ k'o a k'o leh aˉ bon hk'aw k'awꞈ chaˇ lo peˆ teˇ hk'e te ka laˇ k'o, hkui tiꞈ puiˉ hk'e. Yaꞈ hk'aˇ taˇ yaꞈ daꞈ le. Ha daꞈ ve awˬ hk'aw lo htiꞈ keu daꞈ tiˉ yoˬ. Hk'e te leh le, hk'a dehꞈ g'a ga hawˉ daꞈ le, hawˉ g'a ga g'awˬ keu a k'o mehˇ ve le awˬ shaˉ kaꞈ le. Chi nawˬ chi maˇ k'oˆ k'ai htaˇ ngaˬ chi maˇ k'oˆ a. Hto ha daꞈ htaˇ k'o hk'e tehꞈ piˇ kaꞈ hto, shaˉ hawˉ jaˇ law k'o, hto, nawˬ hk'e le awˬ shaˉ hawˉ k'o, hui daꞈ taˍ hui daꞈ htaˇ k'o le, awˬ shaˉ hawˉ k'o hk'e tehꞈ laˇ kaꞈ hk'e ceh ceh hawˉ law k'o ce. Hui daꞈ maw k'o, hui daꞈ maw leh, awˬ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ ve yaˇ teˇ hk'e peuˆ te g'a poˬ htoˆ naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ k'o le. Oˇ hk'e taˇ hpehꞈ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ le. Yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi nyi shaˍ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a lo shaˍ caˬ hkaˇ bon hk'e tehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ k'ai leh le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 27 nyi hk'a gaˬ a ciˉ lehˬ taˆ la tuˬ k'oˆ law shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, kaˆ kuˇ jaˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te kaꞈ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ jaˇ naˉ le, a ciˉ ciˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve naˉ le. Maˇ laˬ cawˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. A moˍ k'awꞈ kaˆ kuˇ jaˇ e la laˇ. Maˇ heˆ, maˇ laˬ tcuh gaˇ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ g'aˇ jehˇ k'oˆ ma. Chi teˇ suhˉ ceh kanˉ te k'o leh, hk'e k'ai le, jehˇ baˬ k'ai. Nawˬ hk'e le hpehꞈ gaˇ tcuh le, le g'a na k'ai peuˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Hk'e awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ yaꞈ nyi a naˍ hkuˇ ve awˬ lawn g'a hto maˍ laˇ. A g'a keu mehˍ yaꞈ nyi lehˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ maˇ taˇ leh le. Nawˬ chi yaꞈ nyi kanˉ maˇ te biˇ heˆ law le. Nawˬ ve kanˉ te yaꞈ ce aˉ heˆ law le. Yoˬ yoˬ. Maˇ heˆ aw, ngaˬ kanˉ te kanˉ te ve caˬ ma te leh ngaˬ โทรศัพท์ paˆ e laˇ ma. A lo โทรศัพท์ chi meh a ma te naˍ shiˍ k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ ve meh nyiˇ shehˆ hkeuˇ peuˬ e k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ ce ve hpu kaꞈ maˇ piˇ paˇ ce. โทรศัพท์ chi teˇ maˬ meh teˇ chi ha pa kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve, a ma te le k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ g'a leh k'o ngaˬ baꞈ hk'e deꞈ te leh yuˬ a ve, teˇ chi ha pa piˇ peuˬ a k'oˆ leh le. A ciˉ maˇ gaˬ e hk'e kaꞈ, yaꞈ nyi cawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo ve โทรศัพท์ kaꞈ, โทรศัพท์ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai oˬ ceˇ mehˍ le. Puiˉ โทรศัพท์ maˇ cawˬ hk'e te leh le, teˇ hkui ngaˬ taˇ te laˬ mehˍ le, chi teˇ maˬ le. 089 chi ve taˇ te laˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ k'o, yaꞈ puiˉ k'o hk'e message te laˬ. E le awˬ lawn k'o โทรศัพท์ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ naˍ buiˬ lonˉ COVID 19 le, teˇ nyi pun teˇ nyi pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le naˍ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e COVID 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le COVID 19 le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e nyi nyi law k'o hk'a peu-eˬ ve yaꞈ nyi teˇ k'o a ciˉ yaw laˬ lawˬ le. 2532 g'aˇ ceh cawˬ ve law mehˍ le. 2532 g'aˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve kaꞈ 41 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o, caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 2,199,061 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Te k'ai te la leh, 2 laˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ taˆ leh 100 kaꞈ 99,000 k'awꞈ gaˬ lawˬ mehˍ le. Chi ve kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi taˆ chehˇ ve pa taw leh, hk'e k'o yaꞈ nyi chaw gu g'a ve kaꞈ 3,191 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ gu na g'a ve chaw 2,139,388 g'aˇ gu na ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw hk'e 38,000 le. Maˇ heˆ k'o 8202 g'aˇ haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ a ciˉ k'awꞈ maˇ law mehˍ le, 31 g'aˇ law le, 31 g'aˇ, 30 hpaˆ ceh tiˉ chehˇ ve le, 11 nyi nyi awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o hk'e caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ k'o hk'e, 21,471 g'aˇ gaˬ law le. Chi ve kaꞈ caˇ lanˇ a naˍ COVID hpehꞈ leh g'a suh k'ai peuˬ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o le, teˇ ha laˬ g'uꞈ hpaˆ le, teˇ ha laˬ 615,878 g'uꞈ gaˬ law le. G'a juˇ piˇ k'ai peuˬ ve le. Teˇ g'uꞈ nyiˇ g'uꞈ shehˆ g'uꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ juˇ laˇ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ shehˆ g'uꞈ ceh tiˉ juˇ heꞈ shaꞈ chi hk'a bon. Chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ naˍ beuˬ lonˉ COVID awˬ pfuhˇ ma Omicron chi le, k'awꞈ pehˉ loꞈ la maˇ ve htaꞈ pa taw awˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˇ piˇ chehˇ awˬ ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve htaꞈ le awˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˇ piˇ ve. Awˬ lawn k'o le, a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma Omicron chi kaꞈ pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ leh vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui awˬ to hk'a dehꞈ faˍ cawˇ ve chi lehˬ le, mawꞈ k'aw hoˆ ve, ce e k'aw haw pfuhˇ tuˬ a laꞈ sheh chiˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ kaꞈ teˇ yanˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ juˇ faˍ cawˇ ve law le. Chi teˇ hkui le, kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ teˇ k'oˆ leh teˇ g'uꞈ ca juˇ maˇ juˇ maˇ teˇ hkui awˇ g'uꞈ gaˬ ceˇ laˇ. Awˇ g'uꞈ kaꞈ juˇ taˍ juˇ awˉ lawˉ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ awˇ g'uꞈ taˍ juˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve maˇ ve law le. Hk'e te leh Anˍgriˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o, pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ chi สายพันธุ์ Delta naˉ. Yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์ Delta awˬ ta le Omicron chi k'awꞈ loꞈ la oˬ ceˇ. Teˇ nyi ve kaꞈ awˬ meuˬ awˬ meuˬ g'aˇ hpaˇ kaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le a naˍ COVID tehˆ ve chaw maˇ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le Omicron le chi k'awꞈ pehˉ a laˇ ve vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw shaꞈ chi hk'a bon awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ law le. Dawˇ a ve awˬ chi hk'awꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ haˆ juˇ biˇ a k'o neˉ hk'awꞈ paˇ law k'o ha lehˬ ha k'a mvuhˇmiˬ hpaw leh g'a te a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ hehˉ dawˇ a ve chaw, a lo awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve law k'o le dawˇ a ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve k'o teˇ yanˇ law le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Christmas pawehˇ maˇ k'oˆ le hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'aˬ ve te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve a teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ COVID htaꞈ le hk'a peu-eˬ k'oˆ a ha le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID pehˉ daꞈ k'ai ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ ceˇ maˬ teˇ hkui k'oˆ a le. Hk'e k'o จังหวัด naˆ awˬ lawˉ taˍ k'ai le shaꞈ chi hk'a bon จังหวัด naˆ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. จังหวัดพะเยา nyiˇ g'aˇ, จังหวัดแพร่ nyiˇ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน 58 g'aˇ, ลำปาง 14 g'aˇ, ลำพูน 10 g'aˇ leh อุตรดิตถ์ teˇ g'aˇ. Oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ faꞈ le. Chi teˇ hkui แม่ฮ่องสอน kaꞈ shu ca guˇ ve maˇ law k'o maˇ guˇ kuiˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ teˇ nyi hpu teˇ nyi a naˍ tehˆ g'a ve kaꞈ le, ceˇ maˬ awˬ hawˉ k'oˆ a laˇ k'o แม่ฮ่องสอน yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e ceˇ maˬ hk'oˆ kaꞈ k'ai la ve law le. Maˇ heˆ, maˇ heˆ, chi anˇ htaˇ ve ceˇ maˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 58 g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o uˉ paˆ k'awꞈ nyi k'ai a heˆ le. จังหวัดตาก จังหวัดตาก 70 g'aˇ taˆ law law mehˍ. K'awꞈ taˆ la ve le. Oˇ maˇ jaˇ awˬ lawn chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ hpaw laˇ leh le. Hk'e k'awꞈ te leh จังหวัดกำแพงเพชร nyiˇ g'aˇ, chi teˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ. Maˇ maˇ jaˇ le กำแพงเพชร teˇ taw le. Mvuhˇ hpawˇ chaw haw ve htaꞈ pa taw le. Chaw kaꞈ hk'e taw maˇ ca guˇ e law k'oˆ ma กำแพงเพชร le. Chi k'o aˉ pe meh k'o hk'a peu-eˬ ve, a teˇ hkeh k'oˆ chaweh a teˇ hkeh. Eˬ le, a teˇ hkeh k'oˆ le hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh le, ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le shaˍ ca hk'a bvuhꞈ a. Ceˇ haiˉ awˬ tehˉ leh a mvuhˇ ceˇ maˬ k'awꞈ yaꞈ la le awˬ lawn k'o ceˇ maˬ chaw, ceˇ maˬ chaw k'oˆ tuˬ a tcuhˉ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ haiˉ hpawˇ ve htaꞈ le teˇ geh nyi k'ai shaˍ le. Teˇ hkui a naˍ โควิด สายพันธุ์ Omicron hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te naˍ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le. Le ceˇ haiˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ ve kaꞈ maˇ la awˬ lawn neˬ. Maˇ heˆ law k'o ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve aꞈ hk'e, hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ, 10 g'aˇ le, 26 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le, 26 g'aˇ. Awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 26 g'aˇ. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o hk'e 5708 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o, ceˇ hehˇ ve chi k'awꞈ nyi nyi ve chi awˬ hk'e, tehˆ g'a ve leh awˬ hk'e na e ve chi kaꞈ hk'aˬ ma ma maˇ pui daꞈ law k'oˆ ma. Na e ve gu na e ve chi awˬ yaꞈ nyi chi 22 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 5728 g'aˇ gaˬ ve le, gu na ve. Hk'e te naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 286 g'aˇ cawˬ sheˍ law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi nyi ma luˬ ve laiˉ nyi ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo chaw suh ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh leh hk'a peu-eˬ ve kaꞈ 99 g'aˇ k'awꞈ gaˬ k'ai law mehˍ le. Teˇ ha g'aˇ gaˬ la yoˬ law le, ceˇ hehˇ kaꞈ le. 99 g'aˇ gaˬ law. Chaw suh ve mehˍ le chaw le. Hk'e k'awꞈ te leh yaꞈ nyi 26 g'aˇ ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ naˍ baꞈ te leh chi อำเภอเมืองเชียงราย leh awˬ hk'aw lo 21 g'aˇ law mehˍ le. อำเภอแม่สาย kaꞈ teˇ g'aˇ, อำเภอพาน kaꞈ teˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ, hk'e te leh อำเภอเวียงชัย nyiˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve a naˍ hkui ve 19 yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hkui k'o a hehˉ le chi le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve hehˉ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ a naˍ hkui ve teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ ve taˆ la laˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le shaˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o a ciˉ nyi nyi sheˍ le, yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le naˍ. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi caˇ laˇ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 68 g'aˇ cawˬ law le. 68 g'aˇ le hk'e te leh, na leh suh ve, na leh suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ suh maˇ laˇ law le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 68 g'aˇ leh teˇ g'aˇ suh ve law le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ tawˆ la ve le awˬ moˍ kaꞈ laiˉ moˍ awˬ suhˉ cawˬ ve law le, a teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e ma hpehꞈ chehˇ awˬ ve htaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi 68 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ hk'aw lo, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ ve le teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 68 g'aˇ tehˆ g'a ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 28465 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh yaꞈ nyi tiˉ k'o chaw gu na e ve chi awˬ hk'e 103 g'aˇ cawˬ law le. K'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e gu na e hpawˇ ve chi maˇ ciˉ maˇ law. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ gu na e ve chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo 27426 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 857 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 586 g'aˇ chi awˬ hk'e nawˉ e ve awˬ moˍ law. Awˬ hpfuhˇ ma geh leh chi teˇ moˍ hk'aw ceh chehˇ laˇ kaꞈ hkehˇ a ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ shiˉ e ve awˬ moˍ kaꞈ 227 g'aˇ cawˬ ve law. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˉ e ve awˬ moˍ chi kaꞈ caˇ laˇ ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la lo le. Yaꞈ nyi 44 g'aˇ, peuˬ laˬ htaˇ k'o 41 g'aˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ cawˬ ve chi pa taw leh awˬ hk'e ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 172 g'aˇ, 172 g'aˇ le. Chi teˇ hkui haꞈ shaˉ chehˇ ve le 857 g'aˇ le. Chi le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, chaw suh ve teˇ g'aˇ naˉ le cawˬ ve naˉ le. Chaw suh ve teˇ g'aˇ chi le, a shaꞈ hk'aˬ ma e ve le naˍ le teˇ peuˬ k'awꞈ nyi shaˍ le. Chaw suh ve teˇ g'aˇ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui chaw suh ve naˍ baꞈ 172 g'aˇ teˇ g'aˇ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ Htaiˇ chaw le a shaꞈ 67 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn. Yawˇ awˬ to chi a naˍ cawˬ maˇ jaˇ law le, เบาหวาน a naˍ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, awˬ laˇ suhˍ a naˍ ceˇ. A naˍ pehˉ g'a veu laˇ ve chaw le awˬ hk'aˇ g'aꞈ chaꞈ ve maˇ cehˬ daꞈ ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ to chi naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ juˆ jaw heꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma g'a veu laˇ ve htaꞈ pa taw le yawˇ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'o awˬ hk'e awˇ g'uꞈ juˆ awˬ yawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ juˆ sheˍ ve chi teˇ g'aˇ le. Le 172 g'aˇ gaˬ ve naˉ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ 68 g'aˇ, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chi le, Yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e ca guiˇ leh g'a le ceˇ le. นักศึกษา มีไทม์ไลน์ ไปสถาบันเทิง Oˇ, teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ kuiˬ hpaw leh saiˍ hpaw leh le, k'awꞈ hpaw leh le. Mvuhˇ hpeuꞈ suh awˬ ca caˇ kuiˬ guiˇ kuiˬ naˉ hpaꞈ ba teˇ g'uiˬ k'awꞈ hpaw laˇ ve pa taw lehˬ, 12 g'aˇ k'awꞈ pehˉ ve ceˇ awˬ suhˉ le. Hk'e k'o, liꞈ yaˇ awˬ piˍ kaꞈ k'awꞈ shuˍ a k'o 15 g'aˇ gaˬ law chi teˇ moˍ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh choˬ kaꞈ le, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o โสภาคาเฟ่ tehꞈ k'oˆ ve co นิมมาน teˇ taw cawˬ ve, นักศึกษา chehˇ kuiˬ yoˬ, maw chaw ve liꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ naˉ, coˇ kaꞈ kaꞈ, ซอยเจ็ด le coˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Chaw a naˍ awˬ suhˉ pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ naˉ le. Hk'e k'o, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ บริษัท CM Metal Supply teˇ mehˍ le, ตำบลชัยสถาน อำเภอสารพี kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˇ g'aˇ le k'awꞈ peuˬ a k'o, มิตซูแสงชัย ceˇ mehˍ le, ระบาดรอบใหม่ ธันวาคม มิตซูแสงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ suhˉ k'oˆ ceˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e te shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o ร้านมนตรีเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. ร้านมนตรีเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. สี่แยกขวงสิว ve coˇ kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ pa taw awˬ suhˉ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'e ร้านอาหารแมช ceˇ mehˍ le. ซอยโรงแรมเชียงคำ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ gaˬ ve coˇ kaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o chaw paˉ awˬ chi peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ pehˉ daꞈ ve mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ te ตลาดเมืองใหม่ awˬ te awˬ piˍ naˉ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ kaꞈ chaw ตลาดเมืองใหม่ le เทศบาลนครเชียงใหม่ shehˆ g'aˇ ceˇ le k'awꞈ tehˆ g'a ve naˉ yaꞈ nyi le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o 2108 g'aˇ gaˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ a leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le cluster awˬ piˍ naˉ Center Fest awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 17 g'aˇ gaˬ ceˇ. Oˇ kaꞈ kaꞈ le peuˬ a leh le บริษัท le Northern Advisor le, Northern Advisor สันทราย kaꞈ le nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ pawˇ daꞈ k'o shehˆ g'aˇ k'awꞈ gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le. เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo 39 g'aˇ ceˇ. เขตเทศบาล awˬ hk'aw lo 25 g'aˇ, อำเภอสันทราย hiˉ g'aˇ, a lo สันทราย kaꞈ k'awꞈ maˇ taˇ laˬ law mehˍ le. สารภี suhˍ g'aˇ, อำเภอหางดง shehˆ g'aˇ, อำเภออมก๋อย nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le cluster awˬ suhˉ hpehꞈ ve le hk'aw hk'oˆ naˉ shehˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve le saꞈ caˬ hkaˇ bon le. Meuˇ faˉ hpawˇ ceˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon, meuˇ faˉ awˬ ceˇ mehˍ le. ตำบลม่อนปิ่น ceˇ le, อำเภอฝาง naˉ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaw le บ้านนอแล, นอแล k'oˆ ve chaw, oˇ ve a ma chaw naˉ, ปะหล่อง k'oˆ ve le yawˇ hui le. ปะหล่อง k'oˆ kaꞈ ดาราอัง k'oˆ ve ดาราอัง le. Yawˇ hui ปล taˇ k'oˆ laˇ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui ดาราอัง k'oˆ peuˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ hui ปล k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ดาราอัง k'oˆ laˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le บ้านนอแล k'oˆ ve le หมู่ 14 ตำบลม่อนปิ่น le meuˇ faˉ hpawˇ le. Teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ ve a naˍ โควิด tehˆ ve naˉ hk'a peu-eˬ 1035 g'aˇ a naˍ โควิด tehˆ ve awˬ hk'aw lo le, 37 g'aˇ a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve ceˇ. Oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ ATK tehˆ leh hk'e ผลบวก k'oˆ ve naˉ, awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve hk'e le te leh, awˬ pfuhˇ ma mawˬ ve, nyiˇ hk'aiˇ ve mawˬ ve k'oˆ ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve ATK chi le tehˆ mawˬ ve law k'o maˇ awˬ ve chaw g'a awˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ a kaꞈ maˇ tehˆ mawˬ ve tuˉ k'o cawˬ puiˉ a law ATK chi le tehˆ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ shu เจ้าหน้าที่ hk'a dehꞈ laˬ leh ca tehˆ la ve htaꞈ pa taw le, hk'a cawˬ teˇ yuˬ g'a ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ le hk'a peu-eˬ 1035 g'aˇ tehˆ ve awˬ hk'aw lo 37 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Oˬ le, hk'aw hk'oˆ kaꞈ taˆ e ve ม่อนปิ่น k'oˆ ve chaw le, Nawˉ lehˉ hk'aˆ k'oˆ ve naˉ le, Nawˉ lehˉ k'oˆ ve le. Dawˇ yaꞈ hk'aˉ hpawˇ le, dawˇ yaꞈ hk'aˉ hpawˇ nawˉ oˇ ve naˆ k'o mvuhˇ k'ai ve yaꞈ k'aw le, nawˬ htaiˇ mehˍ tcuhˉ awˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi oˇ hpawˇ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ paˆ laˬ law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ le. Nawˉ lehˉ hk'aˆ k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o le hk'e k'o, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ le, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ 1035 g'aˇ ve chaw le, 37 g'aˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ k'e ve a k'oˆ geh taˇ hk'e caw caw naˉ kaꞈ lo, chaw k'e kuiˬ maˇ g'a k'e ve le โควิด chi kaꞈ le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le awˬ lawn k'o hk'aw hk'oˆ ve maˇ awˬ ve le. Gawˇ caˇ gawˬ biˬ te ve le mawˇ ti k'o chaw kaꞈ mvuhˇ mehˍ teˇ haw la k'oˆ ma. Hpawˇ ve chaw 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 suhˉ ve haw la ve, chaw teˇ mawˬ yawˇ suhˉ ve te ve. Hk'e k'o suhˉ ve te leh chaw meuˇ hk'aw haw la ve naˉ yawˇ hui. Hk'e k'o a naˍ g'a k'o, hk'aˆ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw chaw guiˇ daꞈ ve k'oˆ ma le saꞈ ca hk'a bawˬ le. Hk'e k'o nuˇ kaꞈ teˇ maˬ chi awˬ hk'e yawˇ leh maˇ yaꞈ la k'oˆ k'o law k'o kaꞈ, shu ca guiˇ leh taˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nuˇ kaꞈ mehˬ tcuhˉ hpehꞈ ve a pa taw oˇ taˍ haˉ daꞈ sha kuiˬ teˇ hk'aˇ le. Nuˇ kaꞈ ca guiˇ la leh awˬ hk'e teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ ma ca cawˬ law k'o nuˇ kaꞈ kaꞈ baˬ ve le. Awˬ lawn k'o nuˇ kaꞈ kaꞈ mawˇ hawˇ kuiˬ guiˇ kuiˬ te a k'o miˬ mawˇ kaꞈ hawˇ kuiˬ te k'o hk'e nuˇ kaꞈ awˬ ha htawꞈ kuiˬ daꞈ jeˇ te k'oˆ ma. Chaw paˇ awˬ htaiˇ miˬ oˇ paˇ k'o oˇ paˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi k'o maˇ miˬ le miˬ guiˬ loꞈ e a ve naˉ le miˬ tcuhˉ le. Miˬ tcuhˉ. Oˇ hk'e hpehꞈ pa taw chaw kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e awˬ ha ca htawꞈ guiˇ la ve. Kaˆ jaˇ k'oˆ ve nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le kaˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o nuˇ kaꞈ nyi le awˬ viˉ awˬ nyi daꞈ raꞈ a chaw kaꞈ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 37 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca k'awꞈ cawˬ heˆ naˍ maˇ suh naˉ saꞈ ca hk'a bawˬ le. Awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ nyi ca awˬ hpfuhˇ ma ca geh law k'o awˇ ngaˇ nyi le. Iˉ ve kaꞈ awˇ ngaˇ nyi hk'e g'a k'awꞈ law sheˍ ve naˉ. A lo chi teˇ tcuhˉ chi fuiˍ kaꞈ fuiˍ haꞈ jaˇ k'oˆ ma saꞈ ca hk'a bawˬ a. Tcuh yehˇ naˍ hk'awꞈ hk'aw naˍ uˉ k'oˍ naˍ kaˆ naˍ chi naˍ laˇ k'o a naˍ โควิด naˍ maˇ suh ve naˉ. Tcuh yehˇ naˍ lonˉ a naˍ leh naˍ โควิด a naˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ suh le chi teˇ fuiˍ haꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw le nawˬ hui leh awˬ liˇ awˬ to awˬ ma kaˆ naˍ chi naˍ uˉ k'oˍ naˍ te leh le nyiˇ nyi shehˆ nyi chi hk'e te naˍ leh hk'awꞈ hk'aw naˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yaꞈ haˉ ca tehˆ nyi la ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ a naˍ โควิด hpehꞈ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Neˇ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ te tuˬ loˍ law mehˍ le. Mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ yaꞈ la ve chaw k'o kaꞈ le, a naˍ pfuhˇ ve leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo maˇ g'a k'awꞈ pfuhˇ ve leh pehˉ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, shaˍ teꞈ taˍ tuˬ loˍ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai law liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw leh le saꞈ ca hk'a bawˬ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o ca guiˇ tuˬ aˉ k'o awˬ chawˇ a teˇ pawˆ k'awꞈ pfuhˇ ve laˇ k'awꞈ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o saꞈ ca hk'a bawˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le สถานการณ์ โควิด 19 hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ nyi pun teˇ nyi le hto tcuh laˇ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ k'aoˍ ve le. Chi teˇ hkui a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma Omicron chi le miˬguiˬ hk'oˆ lo 59 mvuhˇmiˬ pehˉ daꞈ k'ai-oˬ law ceˇ. 95 mvuhˇmiˬ. 95, awˬ hk'awꞈ naˆ hu suhˍ te 95 mvuhˇmiˬ pehˉ daꞈ k'ai-oˬ law ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo naˉ saꞈ ca hk'a bawˬ 104 g'aˇ mawˬ ceˇ. Oˇ, naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ ceˇ. Ngaˬ hui laˇ chi naˍ beuˬ naˍ hk'aˇ k'oˆ laˇ jaˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. 104 g'aˇ mawˬ ceˇ mehˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Vaiˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. 104 g'aˇ. K'awꞈ hk'e k'awꞈ hk'e teˇ k'o a k'o mawˬ laˇ. Maˇ oˬ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw peˇ to hpawˇ, นนทบุรี hpawˇ, hk'e te leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'o ceˇ haiˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ le, teˇ g'aˇ tiˉ heˆ laˇ. Ceˇ mehˍ a mawˬ laˇ. Ceˇ mehˍ maˇ k'oˆ mawˬ heˆ le. Shawˉ pawˍ tawˆ la naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh naˍ, shaˍ teꞈ taˍ leh g'a faˍ tuˬ loˍ ve lawˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, teˇ k'ai te laˬ k'o naˬ hk'e k'oˆ paˇ awˬ dawꞈ la law mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด le awˬ pfuhˇ ma Omicron chi htaꞈ le faˍ ve naˉ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ kaꞈ, hk'oˆ suhˍ teˇ kaˬ le le kaꞈ tehˆ kuiˬ awˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ a ve law. Caꞈ poˍ deh kuiˬ, caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ, kaˇ deh kuiˬ le, teˇ kaˬ le le, teˇ kaˬ le le kaꞈ nawˬ hui kaˇ tcuhˉ laˬ law k'o g'a tehˆ law le. Le yawˇ tehˆ a ve le awˬ baˬ miˬ chaw loꞈ la ve law k'o le. Hk'e te leh kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ kaꞈ tawˆ la leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve saꞈ ca hk'a bawˬ. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi jehˇ g'a k'o jehˇ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, a naˍ โควิด Omicron chi le miˬguiˬ hk'oˆ lo pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ-oˬ ceˇ. Vaiˇ jaˇ ve pa taw maˇ jaˇ ve maˇ le yaw le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ hpoˆ leh ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ piˍ awˬ pawehˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te a laˇ k'o, hk'awꞈ peuˬ k'o lehˬ le, nawˬ hui leh maˇ jehˇ ve law k'o le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma Omicron chi le biˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ dawˬ ve. Hk'e k'o สาธารณสุข ระบบ le ล้ม ve maˇ g'a-oˬ ve naˉ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chi awˬ hk'e chaw naꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ la ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi le. Hk'e k'o awˬ moˍ cuˇ te leh awˬ hk'e pawehˇ cawˬ k'o teˇ geh caˇ teˇ geh dawˬ ve chi maˇ te cawˇ law ma le. Hk'e k'o chi teˇ hkui pawehˇ cawˬ ve law k'o le pawehˇ teˇ kaˬ le le kaꞈ pawehˇ hk'awꞈ maˇ loꞈ la sheˍ htaˇ le, โควิด tehˆ kuiˬ awˬ ti te g'a tehˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ leh loꞈ la tcuh k'oˆ law le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'awꞈ caˇ leh teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ guiˇ toˇ ve awˬ moˍ awˬ lonˉ te leh tzuhˬ dawˬ sha caˇ ve naˉ le. Ha lehˬ ha k'a hk'awꞈ caˇ ve te k'o kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. A naˍ chi mvuhˇ hk'aw hpawˇ ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw k'ai gaˬ kuiˬ awˬ k'ai gaˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui Omicron chi lehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ hk'aˆ hk'aw pfuhˇ loꞈ la laˇ k'o lehˬ, vaiˇ jaˇ leh le teˇ hk'aˆ hk'aˆ kaꞈ k'ai la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ le saꞈ ca hkaˇ bawˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw hpawˇ kaꞈ laˬ ve k'oˆ mawˬ k'oˆ ma. Chi ve mvuhˇ haw awˬ shaˉ hk'aˇ suh laˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Hk'e k'o, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ naˉ, pehˉ daꞈ ve peuˬ laˇ htaˇ, neˇ hui kawˆ jaˇ k'oˆ ve pehˉ daꞈ vaiˇ jaˇ k'oˆ ve chaw le, สายพันธุ์ Delta le chi ve awˬ ta chi ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma, a naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi teˇ yaꞈ k'awꞈ chehˇ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. Chi aˉ nyi htaˇ ve saꞈ ca hkaˇ bawˬ le aˉ nyi htaˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui chi teˇ hkui le teˇ maˬ le, a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na mehˍ le awˉ lawˉ htaˇ, nyuˇ g'uiˬ shu ve ceˇ, hehˆ htiˇ-oˬ te ve ceˇ, hk'e k'o uˉ k'oˍ naˬ ve ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le, awˬ to awˬ ma kaˆ naˬ cheꞈ naˬ awˬ g'aˇ nyuˇ ve, te aˉ k'o hk'awꞈ hk'aw naˬ ve ceˇ. Hk'e te leh taˇ hkuiˇ gawˬ-e kuiˬ awˬ te zaꞈ kaꞈ kuiˬ suhˉ-e te leh aˉ poꞈ kaꞈ g'a pa ve ceˇ nehˆ nawˬ-e k'ai ve. Le kaˆ jaˇ kuiˬ chehˇ a kaꞈ le hk'e k'o, a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi le naˬ ve awˬ hiˆ chi hk'e ceˇ. Teˇ nyi nyiˇ nyi htaˇ, nyuˇ g'uiˬ shu hehˆ htiˇ-oˬ te uˉ k'oˍ naˬ ve, peuˬ aˉ k'o awˬ g'aˇ nyuˇ ve, awˬ ceuˬ awˬ ma kaˆ naˬ cheꞈ naˬ ve, peuˬ aˉ k'o hk'awꞈ hk'aw naˬ ve, peuˬ aˉ k'o le taˇ hkuiˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, kuiˬ shuˉ-e te leh aˉ poꞈ kaꞈ g'a pa lawˬ lawˬ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Kaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kuiˬ tawˆ leh awˬ hk'e, taˇ hkuiˇ tawˆ ve ceˇ. Te a laˇ law k'o lehˬ, hk'e hk'e te k'oˆ ve lo le yawˇ. Hk'e te a laˇ k'o le, ngaˬ hui leh awˬ chi hk'e hpehꞈ law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ haˆ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ le, ชุดตรวจ ATK yuˬ veu laˇ leh haˆ tehˆ nyi ceˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ law le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve mawꞈ k'aw hpa beh ve laꞈ sheh chiˇ ve chaw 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 awˬ kaˬ lo yaˇ daꞈ ve le. Chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, yehˬ hk'aw taˇ tawˆ e aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ g'a k'o daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ g'a k'o le. Hk'e te leh, ngaˬ hui le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ k'aˉ hk'oˆ naˆ tsuhˇ vaˆ si chaw nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ g'a juˇ a cawˇ ve ceˇ. Ngaˬ nyiˇ g'oꞈ le. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyiˇ g'oꞈ juˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˉ k'awꞈ juˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, รัฐบาล kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o เข็มกระตุ้น k'oˆ ve naˉ le, teˇ g'oꞈ haˉ k'awꞈ juˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o maˇ g'a daꞈ law ceˇ, a naˍ awˬ pfuhˇ ma Omicron htaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te kuiˬ chaw kaꞈ suhˍ daꞈ leh k'ai mawˬ le. Ngaˬ awˬ hk'e juˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ laˇ ve. Aˬ ma te le k'o, ngaˬ awˬ pfuhˇ ma lonˉ hpehˇ kuiˬ awˬ leh chaw le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ g'a juˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o naˆ tsuhˇ maˇ juˇ law k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ haˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ law. Yoˬ law le. Le. Shu jehˬ awˬ k'ai maˇ gaˬ teˇ yoˬ, oˇ heh puiˉ hk'aw ca chehˇ teˇ yoˬ hk'e k'o lehˬ. Le, hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ juˇ kaꞈ maˇ lawꞈ heꞈ ceˇ, shehˆ g'oꞈ hk'a dehꞈ juˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ law k'o yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ juˇ tuˬ law le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hpawˇ ve le. Yawˇ hui jeˬ daꞈ leh a hkawnˍ piˇ laˇ awˬ lawn yaˇ ehˉ htaꞈ juˇ piˇ tuˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ maˇ heˆ, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ceˇ. Ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ ve aꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ juˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh le yawˇ hui naˆ tsuhˇ juˇ ve chaw le 12 hk'awꞈ leh 18 hk'awꞈ juˇ piˇ ve teˇ moˍ ve awˬ hk'aw lo le, shehˆ pun te leh teˇ pun ceh juˇ piˇ ve ceˇ. Le naˆ tsuhˇ a ciˉ k'awꞈ yuˬ yaw ve naˉ, yaˇ ehˉ a shaꞈ i ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ ve kaꞈ le g'a juˇ tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ chi ve g'a k'awꞈ law nyi a heˆ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi maˇ hpehꞈ law, yaˇ ehˉ maˇ g'aˇ law k'oˆ k'o le maˇ g'a juˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ juˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bawˬ naˍ laˇ k'o le awˬ pfuhˇ ma chaw, naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ COVID chaw loꞈ la laˇ k'o coˇ awˬ chiˇ hpoˇ a loꞈ e ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ ve awˬ chiˇ hpoˇ leh teꞈ chiˉ htaˍ ve maˇ cawˬ law awˬ pfuhˇ ma chi g'a loꞈ e sha ve naˉ. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a k'o le awˬ pfuhˇ ma loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ htaˍ baˬ chehˇ ve naˉ. Haˉ k'e taˇ loꞈ e taˇ loꞈ e k'oˆ k'o le, oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le yawˇ chi naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˇ a law k'oˆ ma. Yawˇ chi naˆ tsuhˇ vaˆ si ca juˇ e te k'o, uˉ k'oˍ naˬ kaˆ naˬ cheꞈ naˬ tiˉ te ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi maˇ g'a juˇ a ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma g'a piˇ law. Hk'e te leh yawˇ chi le, yawˇ maˇ shiˍ ve yawˇ naˬ ve le. Hk'e te leh yawˇ hui bawehˇ hk'awꞈ chehˇ leh le, ehˍ hpaw a ve le, 10 g'aˇ g'aˇ hk'e pehˉ law k'oˆ ma. Yawˇ chi teˇ nyiˇ nyi naˬ leh oˇ bawehˇ hk'aw teˇ zuhꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o shu kaꞈ kanˉ te chehˇ naˉ yawˇ chi oˇ teˇ zuhꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh 10 g'aˇ g'aˇ g'a law le. Hk'e te leh yawˇ awˬ to chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yawˇ ve awˬ chiˇ hpoˆ ceh 20% teˇ luˇ law ceˇ. Awˬ pfuhˇ ma loꞈ e ve le, shaˉ g'awˬ tuˬ ve naˬ hk'awˇ keu a ve naˉ. Suhˉ yuˬ maˇ haꞈ raˇ le suhˉ dawˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a lo dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi kuˬ chehˇ awˬ lawn le. Oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le shaˍ ca hkaˇ bon le chi kaꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve k'oˆ ve naˉ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ paˇ awˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ chehˇ a ve, vuiˇ a le a laˬ hk'e teˇ kiˉ lo lo cawˬ yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve le. Teˇ kiˉ lo leh a cawˬ na, teˇ kiˉ lo cawˬ na ve, teˇ ha meˆ te yoˬ. Teˇ ha meˆ maˇ heˆ, laiˉ ha meˆ cawˬ heˆ. Teˇ taw taw ve a, yehˬ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ yehˬ ve mehˍ le. Maˇ heˆ a, maˇ heˆ a, teˇ g'aˇ teˇ yehˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hui paˇ maˇ laˬ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ paˇ maˇ g'a k'ai le teˇ hkawꞈ le. Hk'e k'o chi ve chi le nawˬ hui aˬ ma te k'oˆ maˍ laˇ le k'oˆ k'o le, naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˇ a leh naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a ve chi le, a naˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ peu daꞈ jaˇ le. Chi ve chi hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui htaꞈ kaꞈ le, a naˬ jaˇ leh awˬ chiˇ hpoˆ 20% ceh teˇ leuˉ k'oˆ ve aꞈ maˇ kaˇ gaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ heˆ htaˇ le naˆ tsuhˇ vaˆ si haˆ juˆ cawˇ law le. Maˇ juˆ k'o maˇ hpehꞈ a, a naˬ COVID chi awˬ neˉ hui geh a lo hk'aˬ htaˇ peu eˬ tuˬ naˍ maˇ suhˍ k'awˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Awˬ tehˬ tehˬ k'o dawˇ law a ve chaw le, chi hk'awꞈ paˆ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a k'o neˉ hk'awꞈ paˆ k'o hkehˇ la tuˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi k'ai nyi laˬ leh hk'e k'awꞈ k'ai law le. Teˇ hkawꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve kaꞈ k'awꞈ laˬ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve le. A lo le, chaw yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ, shaˍ ca hkaˇ bon g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ hehˉ tehꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. A lo, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw te a leh, chi hkeh ve yoˬ mehˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ ca g'awˆ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui chi chi hk'awꞈ bon daꞈ ve chaw, ngaˬ aˉ hk'awꞈ a pi ma, a pi ma lo teˇ g'aˇ yawˇ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw te kuiˬ a hk'a caweh maˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ la nawˆ tehˉ pa suhˍ chi a, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ te leh tawˆ la tawˆ la k'awꞈ yeˬ la ve le. Oˇ hk'e te leh nawˆ tehˉ pa suhˍ caˇ maˇ tawˍ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o caˇ caˇ kaꞈ awˬ yawˇ k'o meh a law le. Hk'e k'o k'awꞈ hehˉ a leh te leh kaꞈ meh a law le. Mehˍ chehˇ a le. Mvuhˇ shawˉ k'o hk'e nawˆ tehˉ pa suhˍ hu caˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o nawˆ tehˉ pa suhˍ caˇ caˇ ve, taˇ vaˇ k'o hk'e, taˇ vaˇ k'o te lehꞈ ve le. A lo cawˬ ve mehˍ le chi kaꞈ. Nawˆ tehˉ caˍ kaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ law. Nawˆ tehˉ caˍ kaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ, hu g'awˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la law k'oˆ ma, ngaˬ aˉ hk'awꞈ tiˉ k'o caˇ tuˬ ce a law. Le, hk'e g'a te caˇ chehˇ a le G'uiˬsha bon yoˬ le. Ngaˬ k'o hk'e hk'awꞈ nyi hk'awꞈ nyi gaˬ la ngaˬ ca biˇ ve le, hk'e te leh g'a caˇ chehˇ ve le ngaˬ suhˍ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ a naˬ COVID hpehꞈ chehˇ ve caˇ laˇ tcuhˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Oˇ, miˬguiˬ hk'oˆ caˇ laˇ chi kaꞈ maˇ g'a yuˬ ve mvuh jaˇ oˬ le. Chi teˇ hkui hk'a peu eˬ ve k'awꞈ nyi nyi teˇ g'aˇ 276 laˬ, 589282 g'aˇ gaˬ law. Miˬguiˬ hk'oˆ ve mehˍ le. 300 laˬ g'aˇ gaˬ tuˬ leh aˬ. Hk'e k'o, chaw suh ve kaꞈ le, chaw suh ve kaꞈ 533500 leh hk'e awˇ g'aˇ gaˬ law. Chaw suh ve mehˍ le. A naˬ COVID chi ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˇ laˬ g'aˇ hpaˆ g'a suh law mehˍ le. Maˇ jaˇ ve law le. Hk'e te leh aˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu aꞈ kehˉ a naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ nyi nyi shaˍ le. Naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le. 52 laˬ 2538,848 g'aˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ k'o, India mvuhˇmiˬ 34 laˬ 750,878 g'aˇ. Naˍ baꞈ shehˆ k'o, Brazil mvuhˇmiˬ, Brazil mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e 22 laˬ 219,477 g'aˇ gaˬ law. Oˇ, peuˬ a leh naˍ baꞈ awˇ chi ve awˬ hk'e meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇmiˬ teˇ taw ve le, UK tehꞈ k'oˆ na, oˇ teˇ taw lo kaꞈ 11 laˬ 542143 g'aˇ gaˬ law le. Peuˬ taˇ leh naˍ baꞈ ngaˇ Faˍraˍseˍ mvuhˇmiˬ le, Russia mvuhˇmiˬ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ na chi naˍ baꞈ ngaˇ mvuhˇmiˬ naˉ chi awˬ hk'e Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ ce ve le. Nawˬ meh htaꞈ awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ je te yaw. Maˇ heˆ taˇ k'oˆ yaw le. Chi ve awˬ hk'e 10 laˬ leh 267719. Ngaˬ ca nyi nyi chi teˇ hkui chi awˬ hk'e tawˇ pa haˉ law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'e ve, Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ chi hk'e ve le. Communist mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e yawˇ nyiˇ a laˇ k'o hk'e, chaw a naˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ pehˇ ve chi awˬ hk'e a ciˉ haˆ maˇ vaiˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ nyi shu g'uˇ suhˍ kaꞈ tehˆ g'a ve chi teˇ hkui, shu g'uˇ suhˍ kaꞈ hpehꞈ ve, shu g'uˇ suhˍ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ maˇ jaˇ le. Chi teˇ hkui maˇ k'awꞈ maˇ jaˇ naˉ. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ mehˍ tcuhˉ hk'a peu-eˬ hoˆ a chaw teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la yawˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e communist leh, taˇ loꞈ la k'o k'o teˇ pawˆ teˇ maˇ loꞈ la ve naˉ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ heh jaˇ ve. Hk'e k'o, awˬ baˬ ve chaw taˇ loꞈ la, awˬ hk'aw ve kaꞈ awˬ baˬ taˇ tawˆ e k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, heh paˍ chi yawˇ teˇ pawˆ teˇ nyiˇ g'aˇ ve law. Hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon nyi nyi sheˍ Htaiˇ miˬguiˬ naˍ baꞈ hk'aˬ ma le. Htaiˇ miˬguiˬ chi naˍ baꞈ 24, miˬguiˬ hk'oˆ ve mehˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve 24 hk'e chehˇ ve law le. Yawˇ kaꞈ nyiˇ laˬ teˇ shehˉ k'aw meuˍ k'aw hiˉ leh awˬ hkawꞈ chi teˇ g'aˇ gaˬ ve. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le liꞈ sa taˇ leh le. Hk'aw kaꞈ naˬ jaˇ puiˉ mehˍ maˇ te le naˉ sho. Covid te leh naˍ. Hk'e te k'o, naˬ oˇ te jaˇ leh, g'uiˬ jaˇ leh, g'uiˬ jaˇ leh awˬ hk'e hk'awꞈ hk'aw naˬ ve mehˍ. Kawˆ ve kaꞈ maˇ naˬ heˍ le hk'e taˇ k'oˆ a laˇ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve htaꞈ k'awꞈ nyi a haˍ le. Liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve a k'aw lawˉ g'awˬ piˇ a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le g'a ga chehˇ laˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e laꞈ maˇ peuˬ chi awˬ hk'e maˇ nyi law k'oˆ ma, hk'aˬ ma nyi law le. 86 g'aˇ ceh law. Laꞈ naw peuˬ hk'a dehꞈ juˆ taˆ le awˬ na paˇ le. Ngaˇ ha hkawꞈ ha g'aˇ nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e 86 g'aˇ ceh laꞈ maˇ peuˬ juˆ keu laˇ puiˉ ve law le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ laˇ ve nyi nyi liꞈ bvuhꞈ ve kaꞈ teˇ kaˆ nehˉ cawˬ law le teˇ ciˉ g'aw laˇ mehˍ le liꞈ bvuhꞈ ve. Hk'e k'o awˉ lawˉ g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ nawˉ hpaˇ do law le. Hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve naˍ baꞈ teˇ chi ngaˬ iˉ paˍ, ngaˬ iˉ paˍ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ g'euˆ ba te pawˇ te laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ce nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh le. Hk'e k'o hk'e hpu siˍ kaꞈ laꞈ maˇ peuˬ juˆ a kaꞈ awˬ bon g'a le. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ, aˬ mehꞈ kaꞈ chehˇ ve kaꞈ, awˬ hkawˇ kaꞈ awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e te leh ชาติชัย ปอขุน k'oˆ leh เพราะมากครับ ขอพระเจ้าอวยพรในวันคริสต์มาส อาเมน Awˬ kaˍ awˬ nu law k'o hk'e, a lo, nyi ma shiˍ awˬ ha teˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, nawˉ hpaˇ do kaꞈ awˬ bon a le g'a ga chehˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve k'awꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'awꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ le, hkawꞈ pawˆ, hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ pawˆ gaˬ laˇ. Hkawꞈ pawˆ suhˍ pawˆ kaꞈ k'ai ve naˉ. Hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ le ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le. A suhˉ htaˇ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e, nawˬ suhˍ nawˉ hpaˇ awˬ suhˍ k'ai ve chi awˬ hk'e ngaˇ pawˆ ve awˬ hk'aw shawˍ ve, hk'e te leh awˬ hteˆ kaꞈ hteˆ taˆ piˇ ve le. Hk'e k'o hk'e a suhˉ teˇ pawˆ hk'e nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ k'ai ve nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˬ hpehꞈ ve mehˍ le chehˇ kuiˬ awˬ ti hk'a dehꞈ feu laˇ le yehˬ naˍ baꞈ le ไปรษณีย์ te leh เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ le. Teˇ hkui awˬ ha teˇ maˬ kaˉ la le. Oˇ hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ yuˬ shaˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh piˇ ve le. Chi Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o mawˇ maˇ g'a vuiˬ sheˍ k'oˆ ma suhˉ teˇ nyi mawˇ ca vuiˬ te saiˍ hoˆ law le. Hk'e k'o a nyi le a nyi htaˇ le le, nyi maˇ nawˇ puiˉ law mehˍ le. Haˉ nyi kaꞈ suhˉ teˇ nyi k'oˆ la law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, hteˇ โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Le luˬ jaˇ chehˇ ve chaw law k'o naˉ le. Saˍ maˇ na hk'a bon ve te piˇ mehˍ le ngaˬ awˬ hk'e chaw oˇ k'ai toˇ ve leh maˇ nawˇ puiˉ. A lo, yaꞈ puiˉ saˍ laˍ lehˉ cawˬ kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ law le. Yoˬ laˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve le saˍ laˍ lehˉ cawˬ kaꞈ. Saˍ laˍ lehˉ cawˬ kaꞈ k'oˆ ve chaw saˍ laˍ seˍ laˇ paˇ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ pfuhˍ k'a gaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. A nyi htaˇ yawˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve le ngaˬ kaꞈ. Lawˇ hpehꞈ aw, lawˇ hpehꞈ aw, liꞈ hkawˇ teˇ g'uiˬ k'a maˍ laˇ gaˇ k'o le. Yaꞈ puiˉ a chaw saˍ laˍ seˍ laˇ paˇ loꞈ la ve mehˍ le che le. Hk'aˬ lehˉ a mawˬ le naˍ shu kaꞈ. Chaw le, a mawˬ daꞈ le. Yawˇ yehˬ kaꞈ nyiˇ shehˆ htehꞈ cawˬ leh awˬ hawˉ g'a yaꞈ heˍ ce, a yeˇ yaꞈ e mehˍ, a mvuhˇ teˇ hkui gu ce laˇ. Gu hk'ehꞈ mvuh leh k'oˆ ce laˇ k'oˆ piˇ a. Saˍ laˍ seˍ laˇ paˇ le liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ le yawˇ oˇ ve, oˇ ve, a ma liꞈ hkawˇ naˉ yawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ teˇ hk'aˇ ba. Haꞈ ve meh htawnˍ k'o oˇ laˇ maˇ heˆ neˬ hk'aˬ lehˬ. Maˇ heˆ neˬ. Maˇ heˆ nawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve meh htaꞈ-oˬ, k'a shehˍ hpaˇ yoˬ le yawˇ le. Ngaˬ hui nehˬ maˇ cawˇ cawˇ-e ce mehˍ le yawˇ k'oˆ leh le. Ngaˬ ceh k'a cawˇ ve yawˇ k'a maˇ cawˇ ve. Ngaˬ hui maˇ k'a maˇ cawˇ law ce yawˇ ve liꞈ hkawˇ yoˬ le, saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˇ ve le. Yaꞈ puiˉ yawˇ k'a maˍ laˇ te leh mehˍ le. Yawˇ taˍ chi le chehˇ a ve mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ leh le, saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve a na heˆ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˉ nyi kaꞈ yawˇ video call te leh liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve le ngaˬ. Christmas laꞈ shawˍ te laˇ ce liꞈ hkawˇ k'a leh le. A moˍ naꞈ aweh suhˍ teˇ hteˇ feu taˇ laˇ tiˉ yoˬ. Ok, ok. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e, maˇ heˆ leh awˬ hk'e, uˉ kaꞈ htaˆ suhˍ caˍ piˇ cawˇ leh naˉ sheˍ. Mehˍ le, saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ce le. Naꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Daꞈ law maˇ. Awˬ hkawˇ naꞈ mehˍ le. A lo, teꞈ suhˉ k'awꞈ hkawˇ na sha jaˇ neˬ. A lo, laˬ vuiˇ jaˇ law neˬ le. Hpehꞈ gaˇ jaˇ neˬ nawˬ hk'e le tiꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve. Haˉ k'a maˍ nyi loˬ, awˬ suhˉ g'a-oˬ leh. Tawˇ kaꞈ Ok le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ha lehˬ tuˬ Christmas gaˬ-oˬ, dawˇ dawˇ maˇ leuˉ leh nyi ma haꞈ yuˬ jaˇ. Kaꞈ kaꞈ kuˇ jaˇ ve mvuhˇ kaꞈ December awˬ yanˇ, teˇ hk'awꞈ hk'a lehˬ ha lehˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ dawˇ sha tuˬ po, nyi ma shiˍ hk'aw bon lawˬ laˇ gaˇ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ piˇ mehˍ. 2021 hk'aw chi nawˬ ngaˬ k'o yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, saˍ laꞈ-oˬ le, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ video te k'a feu-a k'oˆ piˇ ve ngaˬ chaw Laˇ huˍ yaˇ awˬ hpawˇ maˍ piˇ-oˬ. Suhˉ k'o, oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ feu-a. Lawˬ lehꞈ paˍ yuˇ yuˇ caˇ lawˬ lehꞈ laˇ k'o, yawˇ k'a gaˇ ve ceˇ. Hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ hpeuꞈ k'a k'o, k'a shaˍ laˇ, eˬ haˉ k'a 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 teˇ maˬ k'awꞈ k'a sheˍ, chi teˇ hkui awˬ hk'e lai ka kaꞈ tawˆ chehˇ leh le. Christmas awˬ yanˇ gaˬ lawˬ. Mvuhˇ kaˆ ve December awˬ yanˇ haˆ haˆ k'oˆ k'ai loˬ. December dawˇ nawˇ ve nyi ma kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ. Oˇ Christmas liꞈ hkawˇ g'a kaˇ teˇ yanˇ, a hk'aw k'oꞈ-e gaˇ jaˇ nyi ma haˆ. Yehˬ k'a hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ jaˇ peuˬ lawˬ. Chehˇ vuiˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a mawˬ ve htawˇ, nyi hk'aw bon htaꞈ g'a kaˇ htaˇ dawˇ nawˇ jaˇ. Oˇ kaˇ ve December awˬ yanˇ haˆ haˆ bon k'ai lo, December dawˇ nawˇ jaˇ. Nyi ma hk'aw chehˇ maˇ g'a-oˬ, oˇ Christmas teˇ hk'awꞈ g'a kaˇ teˇ yanˇ, a hk'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ jaˇ nyi ma haˆ. Covid htaꞈ pa taw a g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ. Bon kaꞈ teˇ hk'e na pehˇ Christmas awˬ hk'aw lo. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw 21 hk'awꞈ, Covid a naˍ gaˬ la htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ ngaˬ hui geh maˇ g'a maˍ gaˬ la ve, Covid hpehꞈ pa taw zuhˆ awˬ hk'aw lo te leh teˇ caˉ g'a mawˬ daꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve hpehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ lehˬ, hiˉ k'awˇ nyi ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Ponˬ k'ai tuˬ ve, ponˬ laˬ peuˬ ve teˇ hk'awꞈ ma nawˬ g'awˬ yuˬ chehˇ yuˬ a shaˉ laˇ hk'e laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ, a shaˉ piˇ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˇ miˬ hkawꞈ mvuhˇmiˬ awˬ pon caˉ daꞈ laˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca hk'a bon na hk'a bon teˇ ca hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ-oˬ. Shu lehˬ na hk'a bon tiˉ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ ca hk'a bon na hk'a bon yehˬ k'a hk'oˆ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ piˇ mehˍ. Yawˇ hui ve tawˇ htoꞈ jeˬ kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paw mehˇ htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. A lo lo lo, awˬ bon jaˇ le. Saˍ laꞈ le ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve, teˇ hinˉ g'a hpaˆ naˍ ve mehˍ le shu le. Naˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ shu na chehˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la ve teˇ hinˉ g'a hpaˆ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ le. Teˇ pawˆ chi k'awꞈ k'awꞈ k'a daꞈ le. K'awꞈ chehˇ leh. Saˍ laꞈ, teˇ hkui feu laˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui awˬ pa hk'e le, awˬ viˉ saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˍ le. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ, liꞈ hkawˇ na laˬ ve le, yawˇ ve liꞈ hkawˇ na ve le. Hk'e k'o hk'e teˇ baˆ peuˬ teˇ baˆ hk'e te leh yawˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ k'awꞈ kaˇ mvuh jaˇ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ leh, ngaˬ nyi kaꞈ k'awꞈ k'a ve kaꞈ maˇ cawˇ cawˇ te k'a chehˇ a ve mehˍ le. Hk'e te leh, hk'e kaꞈ k'a paˍ maˇ cawˬ leh ngaˬ nyi kaꞈ k'awꞈ k'a ve naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a na leh ha lehˬ jaˇ ve le. Ngaˬ nyi awˬ hk'aˬ hk'e te k'a kaꞈ, shu ha lehˬ paˍ k'o ha lehˬ chehˇ awˬ lawn le. Maˇ na, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ hk'e k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a nyi laˇ leh, hk'e k'o saˍ laꞈ sheˍ laˇ paˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Caˉ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a sheh nawˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, bon lawˬ laˇ ve hk'e le le, nawˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ leh awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le, liꞈ hkawˇ le, liꞈ hkawˇ nawˬ cawˬ ve liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e nawˬ tiˉ taˇ pfuhˇ k'ai naˉ ne teˇ nyi. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui nawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha htaˇ le, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ pehˍ laˇ le, hk'a dehꞈ pehˍ laˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te k'a ve, hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ cawˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ na le. Hk'e k'o yawˇ chi awˬ liꞈ hkawˇ awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ taˍ ve k'oˆ lo liꞈ hkawˇ maˇ awˬ ve le, saˍ laꞈ bawˬ teˇ co-e taˍ leh yawˇ hui teˇ co-e le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook hpawˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, ha lehˬ jaˇ, sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, na sha jaˇ ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. A lo Christmas awˬ hoꞈ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ teˇ caˇ yaꞈ puiˉ haˉ ha lehˬ puiˉ jaˇ neˬ ceˇ. A lo lo awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ, ha lehˬ ve chaw maˇ mawˇ-e tuˬ ve a shaꞈ caˉ naˆ tsuhˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi aˉ nyi chaw ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve teˇ nyi le le le. Maˇ na laˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve le. Na laˇ k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ law na chehˇ dawˇ k'o tehˬ tehˬ law na ve yoˬ law k'o, chi pa taw leh awˬ hk'e taˇ na tcuh laˇ le. Hoˇ yaˇ sai hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui meuˇ shaˍ awˬ viˉ lo kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Covid nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ na law le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Mehˍ pun lonˉ hk'aˆ chaw kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ le. Zaˍ leh na chehˇ ve ceˇ mehˇ cawˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le. A lo le. Daiˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le kaꞈ teˇ awˬ ha feu laˇ ve le. Caˬ bon, caˬ bon le maˇ suhˍ mehˍ le chi le. Saˍ laꞈ ma teˇ caˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le. Nyi ma haˍ jaˇ ce liꞈ hkawˇ piˇ ehˉ k'aˍ la leh le, saˍ laꞈ ma nawˬ hui, nawˬ ve teˇ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ hk'aˬ ma vuiˬ a ve le ce k'aˍ ma lehˬ. Nawˬ hui, nawˬ ve tiˍ, awˬ tiˍ law awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law. Ngaˬ tiˍ chi awˬ hk'e a shaꞈ ca nyi a laˇ k'o hk'e, tiˍ chi teˇ maˬ le. Saˍ ma na hkaˇ bon maˇ heuˆ daꞈ htaˇ kaꞈ vuiˬ a ve, oˇ htaˇ ngaˬ Liꞈ hpu hiˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ htaˇ, awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ maˇ heˆ law, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ nawˬ, meuˇ hpaˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ chaw yaˇ jaˇ awˬ hk'e, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ liꞈ saˍ laꞈ ca te jawˬ e leh le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nyiˇ ha pa hpaˆ hk'e chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hpu taˇ taˇ laˇ leh hk'e ca vuiˬ a ve le. 2800 naˬ vuiˬ a ve le. Hk'e k'o, teˇ chi teˇ maˬ a shaꞈ kaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve mehˍ le. Yoˬ, yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve, Laˇ huˍ ma kaꞈ 75 maˬ feu laˇ law le. Hti raˇ kaw kaꞈ le 75 maˬ le, a pa caˬ lonˉ k'awꞈ a lo feu laˇ maˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi กีฬา liꞈ guiˇ jaˇ leh huiˍ jaˇ ce, โรงเรียนบ้านห้วยอื้น ce mehˍ le. Hk'e te leh miˬ yuˉ kaꞈ le, miˬ hkeˍ, miˬ hkeˍ k'oˆ ve ma miˬ yuˉ. Haˉ to chaw kaꞈ nyi a leh na chehˇ ve ce le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ le, liˇ kuˉ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ 75 maˬ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ e bawˬ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ ce Christmas, teˇ haˉ k'o k'a maˍ laˇ le, ca e haˍ le. Taˇ vaˇ kaꞈ kanˉ te leh liꞈ hkawˇ k'a shawˉ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, hk'a dehꞈ k'a maˇ g'a law k'oˆ ma, teˇ hkui maˇ heˆ te k'a k'o shaˍ sheˍ laˇ paˇ k'o hk'e le, yawˇ diˇ la le. Yawˇ ve awˬ pi cawˇ le, teˇ haˉ e kaꞈ maˇ naˉ k'o maˇ zeꞈ ce mehˍ le, a pi iˍ sehˉ caꞈ ngehˆ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ meh keu laˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Le a teˇ hkui hkehˆ leh keu a laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ e ceh tiˉ yoˬ saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ meh k'aˇ meh chehˇ sha cawˬ sha te leh awˬ hk'e shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ la piˇ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Gawˬ daꞈ ve December ha pa awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.